Кырдьаҕас саллаахха дьоһуннаах бэлэх. Ол курдук Чороон үйэ коллектива Сунтаар улууһун Сиэйэтигэр олорор уоттаах сири кыттыылааҕа Прокопий Степановы кытта ыкса сибээһи тутан, киниэхэ Улуу Кыайыы күнүнэн ураты оҥоһуулаах чороону бэлэхтээтэ. Сунтаар улууһуттан төрүттээх Прокопий Степанов уоттаах сэрии саҕаланаатын кытта Бэс ыйын 26 күнүгэр фроҥҥа ыҥырыллыбыта. Сапер уонна минометчик саха хорсун уола өссө авиационнай полкаҕа сулууспалаан Австрияҕа тиийэ кыргыспыта. Быйылгы Кыайыы өргөйдөөх күнүн 93 саастаах ытык кырдьаҕас Сиэйэҕэ үөрэ көрсүөҕэ. Нэһилиэкпитигэр буоллаҕына кинини улаханнык ытыктыыллар. Улахан оттон били Кыайыыга аналлаах биэчэр оҥороллор. Бу күннэргэ кырдьаҕас саллаакка Чороон 21 тэрилтэ үлэһиттэрэ ураты сиэдэрэй көстүүлээх дьоһуннаах бэлэх оҥордулар. 37 сантиметр үрдүктээх Уйгу Быйаҥ чороонугар хорсун буойун хаартыската кини сэрии толоонугар суруйбут дневнигэ, уруһуйа, суруга-бичигэ ойууламмыт. Чороон диэн бу үрүҥ илгэ, кини өлбөт-сүппэт бэйэтэ үйэлээх. Онон дьэ бу чороон киниэхэҕэ өссө даҕаны сүүс сааһын туолуор дылы олороро күүс-көмө буоллун диэн Биһи баҕарабыт. Алгыстаах иһити оҥорууга коллектив уран тарбахтаахтара Максим Птицын уонна Лидия Николаева сүрэхтэрин сылааһын анаатылар. Онуоха дьиктитэ диэн худуоһунньук Лидия эһээтэ сэрии кыттыылааҕа уонна эмиэ Прокопий Степанов диэн ааттаах эбит. Кырдьаҕастарга, ветераннарга оҥорорбут улахан бары эмиэ долгуйабыт. Биһиги эһэлэрбит, эбэлэрбит эмиэ сэриигэ баран кэлбиттэрэ. Холобур, мин бэйэм маамам эмиэ тыыл ветерана. Быйыл токкус маайга аҕыс биирин туолар. Онтон улуу бырааһынньыгы көрсө коллектив уон тыһыынчаттан тахса сиэдэрэй оҥоһугу кэккэлэппит буоллаҕына, бу ытык ветеран Прокопий Степановка анаммыт чороон курдук ханна да суох. Дьэ итинник бастыҥ бэлэҕи коллектив долгуйан туран ытык киһи оҕолоругар туттаран, кинилэр тапталлаах аҕаларыгар тиэрдиэхтэрэ. Онон кыайыы уйгулаах чорооно дьолу түстээн көлүөнэттэн көлүөнэҕэ бэриллэн иһиэҕэ. Екатерина Мосова, Гаврил Дьячков, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.